imagine okonyora abantu no muramo gigabu aye no morebi ogerete gutiture ndagere ntindi no mukonya gutara no yoga iga oyochire gosimeke mesiga iga ochire kobeke mesiga aria aye na borgerete kwa buna kore gabu kwararire okay bono oyochire okoreki ogesire mesigo nyakonyora ri bese biaye nande bono naye gwachakire ndamwa mugochanga yiwa kurushi bese mwarenge nere kabisa na boroche kabisa na gosimeke mesi na boroche na gosimeke omanye gochakurara nchara ochagoteba ngoyega nigachire gosire kaniseri kaki okay na bugwate certificate yao na bugwate certificate yao etete bya kabisa okorete kabisa baka chitigiri orocha abantu bandi ba okorega shorocha abantu bandi bakanda kuriye meremo kwamanya koro gwasoka liba kwanda kuriye meremo gwatwikira gosina ase ndagire tindi okay kwamanya koro gwacha guchaka gotega ki nache bone naro getu tinyore gas tonyore gas ri uchiri gwachiro obisi onyore oro tonyore gas kunya komina abantu gabwikenyo kunya komina abantu gabwikenyo ngantare kumanya nyome mapema gakiye okay abagisangyo bane bono abana baba bale form 4 abanda bale university okay nje bono ngakari ko miri mwana no mutanga aye data ngwarocho yo kuna koega gochia aye rende ngaikuare simuli kwa pamoja mwarenga maga sago to tioro keraga igo oburuji tatengo tebi tata ngate batebi bantu bamitu tigango tebi kende kyo sikia chira sobongo bwa ogekore mapema ngagachi ntari kumanya gaki mboli chikura 2026 ntari kumanya chembo bono koraiga so eresi papa na boko nyora bukuira tigamba chesa yubwate ngani gobwete umago chagote tuago tioro keranga kakana irete ngomate kangali kakana irete pi noche semeli ne yaga na mahate na mumweri ninche na manyika inetu kaki kangana irete ai kangana irete gento keria okay no problem kwa boletri yochi elio okorete gabos igota temba biga abantu baminto kende kyo sibeta te gokora gechake mapema bono iga onye no konyoma tatu mwana ominto waikire miaka elio konyoma chaka sai to baise goika umanya goikariri kwa togokira ngaino ngandikiri mu subati onde iganyoma manya kwa manya korete ruyo rutale guru ruwa Charles imagine manya iga tatengo tebinga naki musaja urubarua gondoro na ande roli kibona mapema ukoro gogosireki urubaruro kwa na rurasegete roko enda kwa siroko enda finally ngocha kwa seli gurure kurworo rubwata abantu rubu na ande finally paka rucha azuri naye korega bono nabo kuna kwa gotiro kolete igabusa igonda tengo te mwacho murigeri no mwacho mategeli ogetembe fm ndatemba tebinga ki kora egento keria chira somo mutuogo kagichonya ngerie kebe mapema straight sigwa pemberesi mama ke mu rasi mama kore sigwa pembere ebitiriti onya togo kora nchetu umera na chira gabu enungu nge mama ke muteke monike ngakorotas siku pemberesi wara siku sorori never